Niam tij txiv kwv ua lub neej tu siab. Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv zoo siab kuv rov qab tau los tawm ncauj tawm lus los tham tus niam tais no zaj neej neeg thiab. Es yog li no, peb sib cog mus mloog los yog peb sib cog ua lub siab ntuj ntev es peb ho mloog tus niam tsev no los yog tus niam tais no zaj neej neeg thaum pib mus kom txog thaum xaus thiab seb nws yuav mus xaus tau zoo li cas. Es ua ntej thaum kuv yuav los mus tham tus niam tais no zaj neej neeg, kuv xav thov kev txhawb nqa los ntawm nej ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom phooj tsoom ywg tag nrho. Thov nej ho pab los mus nias tiv tas los yog nias taub tes pub rau kuv thiab. Es yog li no ces kuv yuav tham sawv cev lawv ua kuv ntiag tug. Lub caij lub nyoog tam sim ntawd kuv kuj yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib leeg ntxhais hlob. Thaum lub sij hawm ntawd kuv muaj yog 16 xyoo ntau. Kuv yog kuv niam nkawd ib tug ntxhais. Thaum ntawd peb tsev neeg kuj yog ua liaj ua teb xwb. Kuv niam kuv txiv los kuj yog ib co tub ib co ntxhais los yog ib co niam ib co txiv uas ua liaj ua teb noj xwb ces nyob rau hauv peb tsev neeg txawm tus hlob los yog tus yau yeej txawj txawj ua noj ua haus kawg nkaus. Peb ua liaj ua teb xwb ces peb yeej tsis tos leej twg qhia peb li, vim hais tias peb yeej ib txwm ua thaum yau yau los ces peb yeej txawj txawj ua teb kawg nkaus. Ces nyob rau xyoo no kuv kuj tau mus pov pob, ces kuv tseem ntsib rau kuv tus txiv. Kuv tus txiv thiaj li los noog kuv hais tias kuv nyob rau hauv zos no xwb los yog nyob rau qhov twg tuaj, ua cas kuv yuav mus zoo tau ntxim siab ua luaj. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias kuv nyob rau hauv zos no xwb. Thaum no kuv tus txiv tseem nyiag kuv tas zog, ces wb tseem sib tham los tau ib nyuag ntus tom qab. Ces kuv tus txiv tseem noog kuv hais tias kuv puas kam yuav kuv tus txiv, puas kam sau siab los yog mus nrog kuv tus txiv nyob ua lub neej. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias koj puas yuav kuv tiag, ua li koj hais li koj, koj ho puas nyiam kuv tiag? Kuv tus txiv yeej hais rau kuv hais tias nyiam kuv thiab hlub kuv tiag tiag, xav tau kuv mus ua nws tus poj niam. Ces thaum no wb kuj sib tham li ib pliag zog, ces tas lub caij 8 moos 9 moos tsaus ntuj ntawd, kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv cov niam hluas los yog cov nus yau lawv kuj pw tas lawm. Ces thaum no kuv tus txiv thiaj li coj wb los mus ntawm peb tsev los mus rau tom lawv tsev. Ces kuj yog ib nyuag qho mus li ntawm 2 xuab moos tawm 3 xuab moos kev thiab, tiam sis mas nyob rau lub caij lub nyoog ntawd ces kuj tseem mus ib nyuag qho deb tsawv thiab, yog 2 xuab moos tawm 3 xuab moos kev ces yog tias yus mus tsheb ces kuj tsis luaj twg, ho yog tias yus mus ko taw ces kuj deb tsawv thiab. Ces thaum no peb kuj tseem mus ko taw xwb, kev phem phem thiab lub caij lub nyoog ntawd los kuj tseem tsis tau muaj tsheb zoo caij thiab. Kuv tus txiv wb los mus, ces wb tseem los mus txog tau kuv tus txiv lawv tsev. Kuv tus txiv niam thiab txiv ces nws kuj tsis hais li cas thiab, lawv kuj zoo puav leej zoo siab hais tias lawv tus tub coj nyab los lawm ces lawv kuj sawv luag ntxhwb ntxhi los ntes qaib los lwm wb tag. Ces wb mam li nkag mus rau hauv tsev, ces thaum no kuv niam pog los yog kuv tus txiv niam ntawd, nws thiaj li tau mus ntes kiag tus qaib nram cooj coj los tua tsuag tsuag, muab tseev tsuag tsuag hau rau kiag ib qho mov rau wb noj. Ces thaum no kuv los yus nyuam qhuav nyab tshiab xwb ces yus tseem txaj txaj muag tas zog. Ces kuv tus niam pog los yog kuv tus txiv niam ntawd thiaj dua kiag ob sab ncej puab, muab ib sab rau kuv ho muab ib sab rau kuv tus txiv. Ces kuv txaj txaj muag kawg nkaus, kuv tseem hu kuv niam pog hais tias, Niam, los peb noj mov ua ke. Kuv niam pog tseem hais rau kuv hais tias, Kav tsij noj me nyab, neb los lig lig peb twb noj tag lawm, neb tsis tau noj ces kav tsij noj ib tsam tshaib tshaib plab os. Los ua nyab es txob txaj muag na, txob txaj muag es noj yam twg ces yus noj yus tsuag tsuag es no los yeej yog vaj yog tsev thiab es txob txaj muag, kav tsij nrog tub noj mov, neb kav tsij noj mov kom tsau tsau mam pais pw. Niam pog tseem hais zoo zoo no rau kuv ces kuv tseem txaj txaj muag ces kuv kuj tsis pom qab teb li cas thiab, kuv tseem rov qab hais ntxiv tias los mas, los peb sawv daws noj niam. Ces thaum no niam pog tias kav tsij noj na me nyab, kav tsij noj, txob txaj muag kav tsij noj. Ces wb tseem noj mov, ces wb noj mov tas wb kuj tau mus pw lawm. Dhau ntawd los twb sib yuav tau li ntawm ib lub hlis lawm thiab, kuv kuj tsis tau muaj me nyuam. Ces kuv tus txiv yog ib tug neeg uas nws kuj tsis ua hauj lwm dab tsi thiab, tiam sis mas nws yog ib tug neeg uas nws nyiam nyiam mus ua luam npua los yog luam ub luam no ntawd. Ces nws kuj nrog rau nws ib co phooj ywg, lawv kuj niaj hnub mus ua luam. Txij ntua thaum kuv tus txiv yuav tau kuv los ces nws yog ib tug neeg uas txim txim txiaj kawg nkaus, mloog mloog lus, mloog mloog niam mloog txiv hais thiab mloog mloog kuv hais tas zog. Qhov twg tsis khuv ua los peb hais tias kom txhob ua los nws yeej tsis ua. Qhov twg peb pom zoo rau nws ua lawm ces nws mam li ua. Ces nws yog ib tug neeg uas txawj txawj xav kawg nkaus. Ces nws yeej niaj hnub mus khwv nyiaj los tab wb lub cuab lub yig kom wb muaj nyiaj xws teb xws chaw, thiaj li ho tsis txom nyem xwb. Ces thaum no nws nrog nws cov phooj ywg lawv mus ua luam, lawv mus yuav npua nyob rau ib lub zos puag sab nraud ub. Ces lawv kuj mus tau li ob peb hnub, kuv tus txiv kuj mam rov qab los txog. Thaum kuv txiv los txog ces kuv tus txiv kuj nqa tau ib qho nyiaj los hais tias kuv tus txiv mus ua luam tau ob peb hnub es tau qhov nyiaj ntawd, kom kuv muab khaws cia es yuav zaub yuav mov los yog yuav khoom rau kuv niam thiab kuv txiv peb siv rau hauv vaj hauv tsev es muaj ib qho khaws cia, es kom txhawm kom thaum twg tsis muaj dab tsi los thiaj li muaj qhov nyiaj ntawd los siv. Ces thaum no ua cas twb tau ib nyuag ntu tom qab, twb tau li ntawm ib nrab lub xyoo lawm, xyov ua cas kuv peb tsis muaj me nyuam li thiab. Kuv tus txiv los nws kuj tsis hais li cas. Kuv niam pog tseem nug kuv hais tias, ua li kuv twb los tau ib nyuag dab xyoo no lawm es kuv tsis muaj me nyuam li, es ua li kuv puas mob qhov twg thiab? Kuv hais rau kuv niam pog hais tias, xyov li tiag niam, kom mob mas kuj tsis mob qhov twg thiab, tiam sis xyov ua cas txog kuv lub caij kuv cev ntas ces pheej mob mob plab thiab mob mob duav tas zog, es xyov ua li cas tiag niam. Ib txwm kuv tsis tau mob dua li no thiab. Ces kuv niam pog thiaj hais rau kuv hais tias, o, me nyab, ua li koj ntshe ua li tej laus hais tias raug lawm pob. Li koj mas yog tub rov qab los ces tub peb yuav tau nrhiav ib thaj neeb tsawv neeb tsawv yaig los kho koj lauj. Ib tsam ua mus ua los ces ho ntev thiab ntev ces ho muaj tsis tau me nyuam ne. Kuv hais rau kuv niam pog hais tias, xyov li tiag niam, kuv los yeej ntshai li koj thiab. Xyov ua cas luag tej lwm tus yuav kiag txiv xwb ces tseem cia li muaj me nyuam, es kuv es twb tau ib nyuag tog xyoo no lawm tsis muaj li thiab. Es yog hais tias tub los ces peb mam li ua neeb mas. Thaum no kuv tus txiv thiaj rov qab los, kuv niam pog thiaj hais rau kuv tus txiv, kuv thiaj nrog kuv tus txiv tham thiab. Kuv tus txiv thiaj li pais tsawv tau ib tug txiv neeb txiv yawg los yog mus thov tau ib tug txiv neeb. Nws thiaj tau tuaj ua ib thaj neeb kho kuv, ces kho tas ces nws kuj hais tias tsis ntev nyaj yuav muaj me nyuam lawm thiab no ces kuv tsuas raug tej niag tsog, hav dej hav iav, kwj ha tej ntawd xwb. Es yog hais tias quas li no lawm li peb lub hlis saum ntej no, yog hais tias tsis muaj me nyuam los cia li, yog muaj me nyuam lawm ces kom ua neeb kho xwb, tsis ntshai dab tsi thiab. Ces thaum no muaj ib zaug kuv tus txiv mus ua luam, ces lawv tseem mus rau hla rau ob peb lub zos nkaus. Ces muaj lawv mus mus, lawv mus hla txog ib lub zos Hmoob tag ces lawv tseem hla rau mus ib lub zos Pob Thawj. Ces thaum Pob Thawj pom hais tias lawv tuaj mus ua luam los, ua luam los no mas lawv yuav tsum muaj nyiaj xwb. Ces txoj hmoo tsis muaj, lub ntuj tsis pab, lub teb tsis pov. Ces cov Pob Thawj ntawd thiaj li tau mus tos kev muab kuv tus txiv lawv tua tag nrho. Ces thaum no tshuav lawv ib tug kwv tij uas nrog kuv tus txiv lawv mus thiaj li khiav dim los. Ces nws los txog ces nws kuj raug ntaus raug tua sab sab kawg nkaus. Nws thiaj li los qhia peb hais tias lawv mus ua luam zaum no txoj hmoo tsis muaj, lub ntuj tsis pab lub teb tsis pom, es muaj ib co tub sab los yog ib co puab thawj nyob rau puag nraum zos nraud tau tos kev muab lawv tua tuag tag, es tshuav nws, nws thiaj li khiav dim los lawm xwb. Es kom peb cia li hais neeg es pais coj lawv cov cev los ua dab ua qhua xwb. Ces thaum no kuv hnov dheev li no, kuv quaj quaj tas zog, ua rau kuv ces tsaus muag kiag. Kuv niam pog txiv yawg los quaj quaj tas zog, lawv thiaj li sib tw los muab kuv zaws nkaug. Ces kuv hnov, ces kuv quaj quaj tas zog ces kuv niam thiab kuv txiv yawg lawv, lawv twb xa co neeg mus uas coj kuv tus txiv lawv lub cev coj los ua dab ua qhua tag. Ces thaum no muab kuv tus txiv lub cev ua dab ua qhua tag, muab coj mus zais lawm. Ces kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd tias li cas los nkawd tus tub twb tuag lawm, es yuav tsis pub kuv mus ua neej tom ntej. Lawv tus tub tuag lawm los tseem tshuav tus me kwv, es kuv yog ib tug nyab zoo, nyab txim txiaj, nyab tij lim, ces kom kuv tsis txhob mus ua neej tom ntej, es kom kuv cia li los txim los yog los yuav rau kuv tus me kwv ntawd. Ces kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias ntshe kuv yuav tsis yuav, vim hais tias nws yog kuv tus kwv, ces kuv yeej xav tias yog kuv tus me kwv es kuv tsis yuav. Kuv yuav tuaj tsis tau lub neej zoo li ntawd, es kom kuv niam pog txiv yawg nkawd zam kev rau kuv mus tom ntej thiab. Hais li cas los kuv niam thiab kuv txiv yawg lawv ces yeej tsis kam li. Cov kwv cov tij lawm los kuj hais tias pom zoo muab kuv txiv nrog wb tus kwv. Es vim tias kuv yog ib tug nyab hlub niam hlub txiv, hlub kwv hlub tij, txawj hwm niam hwm txiv heev lawm, thiab yog ib tug nyab paub qav paub num, ces li cas los kom kuv cia li txim nrog tus me kwv xwb. Es tej kwv tej tij, tej niam tej txiv lawv tsis pom zoo kuv mus ua lub neej tom ntej. Thaum no kuv los tswv yim tsawg thiab, kuv hais li cas los tsis yeej kuv niam pog txiv yawg lawv. Niam pog txiv yawg lawv los kuj hlub hlub kuv thiab. Kuv tseem tsis tau muaj ib tug me nyuam li thiab, ces lawv tias li cas los twb tsis tau muaj me nyuam li ces kom cia li txim nrog tus kwv xwb. Thaum no kuv niam tais yawm txiv los yog kuv niam tom ub lawv los lawv kuj pom zoo, lawv tias txoj hmoo tsis muaj, vauv twb tuag lawm ces kom kuv cia li txim nrog tus me kwv xwb. Kuv niam pog lawv twb hlub hlub kuv, nyaj kuv tus kwv los kom kuv xav tias yog kuv tus txiv es zoo li kuv tus txiv xwb. Ces thaum no kuv ua li cas los ua tsis yeej thiab tsis dhau lawv txoj cai. Ces kuv thiaj li ua ib siab los txim nrog kuv tus kwv. Thaum no kuv tus kwv los tseem yau yau kawg nkaus. Ua ntej thaum kuv yuav los txim nrog kuv tus kwv, kuv yeej hais rau niam pog lawv hais tias zoo tshaj ces cia kuv tus kwv mam li mus nrhiav tus uas nws nyiam nws hlub, tus nws xav ua lub neej nrog, es txhob yog muab kuv txim rau tus kwv no, es lwm hnub nws lub neej yuav zoo li cas los nws thiaj tsis pom qab tu siab rau leej twg. Es ib tsam muab kuv txim rau xwb ces lwm hnub ua li cas ces nws ho yuav tu tu siab. Niam pog lawv yeej hais tias li cas los yeej tsis tu siab, li cas los lawv nyiam kuv lawm, lawv pom zoo lawm ces lawv yeej hais tus kwv, ces tus kwv yeej tsis hais li cas. Ces lawv muab kuv tus kwv sib txim, kuv tus kwv los tseem yau yau tas zog thiab. Thaum no kuv los kuv kuj tseem hluas, ces lawv niaj hnub mus ua teb, lawv muab kaw qhov rooj cia rau hauv tsev xwb. Lawv yeej tsis qhib qhov rooj rau wb li, vim lawv xav kom wb muaj txoj kev ua niam txiv los yog txoj kev sib hlub, es kom wb thiaj li nyob tau ua ke mus rau yav tom ntej. Tab sis xyov ua li cas tiag, txaj txaj muag kawg nkaus. Yus tus kwv es tam sim no yus niam yuav muab los ua yus tus me txiv, es xyov ua cas txaj txaj muag kawg nkaus. Thaum no kuv ces kuv niam xav txhij xav txhua, kuv niam ntuj, Ua cas tsis yog kuv tus txiv es zaum no nws muab kuv tus txiv tus me kws coj los txis rau kuv, es ua lub neej zoo no xwb txaj txaj muag rau teb rau chaw li os. Kuv xav xav, kuv nco nco kuv tus txiv tas zog, kuv niam nco txhij nco txhua vim hais tias kuv tus txiv yog ib tug neeg uas hlub hlub kuv tas zog txij thaum ub sib yuav los txog tav no, los yog txij hnub uas nws ncaim kuv mus. Nws yeej tsis tau ntaus tsis tau ncaws los yeej tsis tau cem kuv ib los li. Mas kuv thiaj txawj nco kuv tus me txiv no tiag tiag. Kuv niam xav txhij xav txhua, kuv xav hais tias zaum no tsis muaj koj lawm ces kav liam es kuv ua ib siab txhob nco koj lawm, es sau siab hlo los nrog kuv tus me kwv no ua lub neej, saib kuv lub neej puas xwm teb xwm chaw, kuv puas tau txais txoj kev hlub los ntawm kuv tus me kwv no. Los cas kuv niam xav xav xwb, kuv niam ua tsis tau li qhov kuv xav, kuv niam txaj txaj muag kawg nkaus. Kuv tus kwv no los nws kuj tsis hais li cas thiab, ces lawv tseem muab wb kaw rau hauv tsev tau li ib nyuag lub hlis. Xyov cas txheej niag thaum lawv pheej nyiam ua txoj kev cai li no. Ces thaum tau ib lub hlis no, ces wb kuj tseem muaj pib muaj txoj kev ua niam txiv los yog txoj kev hlub. Tab sis mas lam ua raws li tej laus lub siab nyiam siab ntshaw xwb. Yus yeej tseem tshuav ib nplooj siab xav mus rau lwm qhov, ob lub siab yeej tseem tsis tau los sib npuab li thiab. Ces thaum no kuv los yuav los yog kuv los txis rau kuv tus kwv ntawd tau ib lub xyoos ntau lawm thiab. Kuv kuj tseem tsis tau muaj me nyuam li thiab. Ces kuv tus kwv no nws kuj hais rau kuv hais tias xyov ua cas kuv muaj me nyuam nyuaj nyuaj kawg nkaus. Thaum yuav kuv tus tij laug es niam xav hais tias yog ntshe kuv tim kuv tus tij laug es thiaj tsis muaj xwb. Es cas twb los yuav kuv nws kiag lawm es ho tseem tsis muaj, es ntshe tej zaum ces yeej yog tim kuv es kuv yeej tsis muaj. Kuv hais rau kuv tus txiv los yog kuv tus me kwv no hais tias thaum ub kuv yuav koj tij laug kuv yeej tsis muaj tiag. Lawv ua neeb saib lawv yeej hais tias yog kuv raug lawm es kom rau siab ua neeb kho es thiaj li muaj. Kuv tus txiv no nws tseem hais rau kuv hais tias ho yog tsis muaj ces tseem ua neeb ua yaig kho yeej tsis muaj. Es yog hais tias koj tsis muaj me nyuam ces koj kam ces cia kuv mus yuav ib tug niam yau los yug me nyuam rau wb. Thaum no li cas los kuv tsis kam. Ces niam thiab txiv lawv hais kom ua neeb ua yaig kho kuv los nws thaj niam kam kho kuv li. Nws ua thiab ua, nws ua ua hluas nraug tas zog, nws tham tham hluas nkauj li. Nws ces tej kwv tej tij tej niam tej txiv yeej hais tsis tau nws li, nws tham tham hluas nkauj tas zog. Ces tau ib nyuag ntu tom qab xwb nws mus leej tas li, kuv hais tsis tau nws li. Kuv tseem quaj quaj, kuv tseem hais xav rau kuv lub siab hais tias ntuj, thaum ub kuv twb hais tias kav liam kav liam ua cas niam thiab txiv lawv niam hais tas npaum, niaj hnub nim no lawv twb hais tsis tau lawv tus tub li. Kuv quaj quaj, kuv xav xav, kuv xav tias puas chawj yog kuv txoj hmoo lawm. Txoj hmoo niam muab kuv tus me txiv cais kiag ntawm kuv lub xub ntiag mus, thiab niam nqa tau daim ntawv tsis muaj tub muaj ntxhais los nrog luag ua neej, luag thiaj tsis xav hlub. Kuv niam xav txhij xav txhua, kuv quaj quaj los kuv tsum lawm thiab. Ces thaum no kuv tus txiv no mus ua hluas nraug tham tham hluas nkauj, ces nws tseem coj tau ib tug niam yau los yog ib tug ntxhais los. Ces thaum nws coj los txog, kuv chim chim kuv tsis pom zoo, kuv hais rau kuv niam kuv txiv lawv hais tias, thaum ub kuv twb hais tias kav liam es cia nws los yog kuv tus me kwv no nws mam li mus nrhiav dua nws, nws tau tus zoo los thiaj li tau tus phem los nws thiaj tsis chim rau leej twg. Es txawj muab kuv txis rau, es niaj niam tus twg los tus pom zoo hais tias muab kuv txis rau es yeej yuav hlub kuv xwb. Es tas no kuv niam sau siab hlo los ua lub neej, es tsis nco kuv tus me txiv qub lawm es kuv niam los ua lub neej khwv noj khwv haus rau hauv vaj hauv tsev es nws tsis txawj hlub kuv. Es nws niam mus yuav tau ib tug niam yau los li no lawm es seb nej yuav hais li cas, kuv ces kuv tsis txaus siab li. Ces thaum no tej kwv tej tij tej niam tej txiv los hais tsis tau lawm ces lawv hais rau kuv hais tias, yeej yog li koj hais mas me nyab, tiam sis peb yeej hlub koj tiag, peb yeej xav kom koj ua peb tus nyab peb thiaj li ua npaum ntawd. Peb xav hais tias peb tus tub yuav txim txiaj thiab peb thiaj li hais npaum ntawd. Es los txog hnub no peb tus tub tsis txawj ua tsis txawj coj, Es ua li no lawm los peb mam muab sib kho, es yog nws yuav ces peb mam li tham kom qab es cia koj ua tus coj, koj ua tus loj nyob rau hauv lub vaj lub tsev. Ces thaum no peb sib hais ib nplua muaj ceem tsawv thiab. Ces li cas los lawv pheej tseem tsis kam tso kuv thiab, thaum ntawd los kuv yeej laus lawm thiab, tau ntau xyoo heev lawm. Ces thiaj yuav tau tus niam yau no los, ces nkawd tias nkawd mam cia kuv ua tus niam loj, ces kuv txhua tsav txhua yam cia kuv tswj tag nrho. Thaum no tus niam yau no los ib lub xyoo xwb ces nws kuj los yug tau ib tug me nyuam tub lawm thiab. Ces lawv muaj me nyuam zoo zoo los, lawv los tau ib xyoos los lawv niam tau ib tug me nyuam lawm thiab, los tau ob peb xyoos los tau ob peb tug. Ces thaum no kuv tus txiv no tseem tsis hlub kuv li lawm lauj. Nws ua phem phem rau kuv tas zog, nws hais tias kom kuv nyob tau los nyob, kuv nyob tsis tau los kuv mus kuv, lub neej no poj niam tsis yog tas rau kuv. Hnub no nws twb tau tus los hlub nws thiab los tuav nws lub cuab lub yig pais lawm yav tom ntej no lawm. Muaj me tub me nyuam los kav nws laus lawm ces kom kuv nyob tau los nyob, nyob tsis tau los kuv mus kuv. Es nws yeej tsis txwv tsis txiav kuv, kuv nyob los nws tsis ntiab, kuv mus los nws tsis cheem. Es kom seb kuv xav li cas ces nyob ntawm kuv xwb. Kuv ces yeej tas nqi rau nws lawm, thaum ub nws yeej tsis nyiam thiab tsis hlub kuv, vim yog tej laus txwv txiav, vim yog tej laus yuam kom nws yuav los yuav kuv los txi rau kuv. Es nws thiaj li los yuav kuv los txi nrog kuv xwb, nws yeej tsis tau muaj lub siab xav hais tias yuav los yuav kuv tiag tiag, los yog yuav los nrog kuv ua lub neej tiag tiag li. Ces thaum no ua li cas los ua tsis tau lawm lauj, niam pog los lawv yeej hais tsis tau lawm thiab. Ces kuv yeej paub ntsoov hais tias lub neej no zoo li no xwb ces yeej yuav tsis txog twg. Es kav liam, kuv lam nyob hnub dhau hnub hmo dhau hmo, seb nws ho puas tig los hlub kuv me me, txawm tsis tig los tsuas muaj lub vaj lub tsev lub chaw rau kuv ntsaub xwb ces kuv lam ntsaub li no mus. Kuv twb tsis muaj me nyuam, txawm mus tom ntej los haj yam yuav nyuaj rau kuv. Ces kav liam tsuav niam thiab txiv lawv hlub hlub kuv es kuv lam nrog lawv nyob. Hnub twg kuv tuag ces tseem hnub ntawd xwb kav liam. Kuv thiaj xav li no, kuv thiaj lam ua dev leg dev thawj thiab rau kuv tus txiv no. Ces thaum no niam yau twb yug coob coob tus me nyuam lawm lauj, ces kuv nrog nkawd nyob ces nkawd yeej tsis hais li cas thiab, tiam sis mas kuv tus txiv no yeej tsis hlub kuv. Nws thiab kuv nyob ces yeej nyob zoo ib yam nkauj muam nraug nus xwb, yeej tsis muaj txoj kev ua niam txiv los yog txoj kev lwm yam li. Ho nws tus niam yau thiab nws mas nws hlub hlub tas nkaus niam txiv tiag tiag. Ho kuv ces zoo li daim niag ntaub so ko taw los yog daim niag phuam so tes rau nws xwb. Ces thaum no ua li cas los kuv yeej paub hais tias kuv tus txiv no yeej tsis hlub kuv tiag tiag. Thaum ub yeej yog ua yam tej laus lub siab nyiam siab ntshaw xwb tiag tiag li. Hnub no kuv mam paub tau hais tias yav tag los thaum kuv tus txiv no ho lam yuav kuv lam nrog kuv ua lub neej tau ntau xyoo dhau los los yog vim yog tej laus txoj kev ntshaw txoj kev yuam xwb es thiaj zoo li no. Ces kuv los twb tag, kuv tsis paub ua cas. Kuv xav hais tias kuv tus txiv no yuav tau tus niam yau no lawm ces ntshe yuav tseg txoj kev ua hluas, yuav tsis tham hluas nkauj ntxiv lawm. Tab sis mas thaum nws tau nws tus niam yau no los twb yug tau tau me nyuam rau nws los nws yeej tseem niaj hnub ua hluas niaj hnub tham hluas nkauj. Tham tham hluas nkauj mas niag niam yau no los yeej hais tsis tau li thiab. Niam yau los ces lawv muaj me nyuam ces lawv haj yam muaj ib txoj kev chim tshaj kuv lawm thiab. Kuv txoj kev chim mas tsuas yog chim hais tias ua cas kuv ho tsis muaj me nyuam es kuv tus txiv ho yuav tau ib tug los hlub twm kuv es los ua neej rau kuv ntsia xwb. Ho niam yau txoj kev xav mas xav hais tias twb muaj txhua tsav txhua yam dab tsi los muaj tau tag zoo tag, es ua cas tseem ho mus tham hluas nkauj ho yuav mus yuav dua ib tug niam tshiab los ua neej twm nws los hlub rau nws ntsia thiab. Es twb tsis zoo li kuv es dab tsi los tsis muaj, es muaj tus kheej thiab nrog rau lub cev xwb. Niam yau chim chim tas zog, niam yau mus hais kwv hais tij, hais niam hais txiv los kwv tij thiab niam txiv tias, thaum ub tuaj yuam koj, peb twb hais tsis tau peb tus tub hais tias kom txhob tuaj yuam koj. Peb hais npaum cas los peb tus tub yeej tawv dhau lawm, peb twb hais tsis tau thiaj li tuaj yuam koj. Es tam no txawm tias yuav mus yuav lwm tus los ntshe peb yuav hais tsis tau lawm. Cov kwv cov tij, cov niam cov txiv ces lawv tsuas hais li no xwb. Ces thaum no kuv tus txiv no nws tseem rov qab mus yuav tau ib tug niam peb los yog niam thib peb los thiab. Thaum yuav tau tus niam thib peb no los ces tus niam thib peb no mas yog ib tug me nyuam ntsuag uas yog ib tug me nyuam niam txiv tuag tso thaum me me los lawm, ces nws muaj ntsis tag tsawv thiab. Nws yuav tau kuv tus txiv ces nws me nyuam ces haj yam tuab lawm, ib xyoos ib tug ib xyoos ib tug. Tus nraum no twb tsis tau txawj mus kev txawj noj mov, hauv plab twb ib plab twb yuav los so lawm. Ces ua li no xwb lauj, ces thaum no ces kuv tus txiv nrog rau tus niam thib peb no nkawd me nyuam coob coob tas zog. Ces thaum no kuv tus niam nrab los yog tus niam yau thib ob no, nws kuj ua lub siab ntuj ntev tsis tau. Nws kuj tau hais tias yog kuv tus txiv coj li no yuav li no xwb ces nws txiav txim siab muab kuv tus txiv nrauj, es nws yuav tsis yuav kuv tus txiv lawm, es nws yuav mus dawb mus do, me nyuam los nws tsis coj mus, es nws cia rau kuv tus txiv tag nrho vim kuv tus txiv lub siab phem dhau lawm. Ces thaum no nws thiaj li tau nrauj kuv tus txiv ces nws thiaj tau khiav mus. Ces nws kam yog plaub tug me nyuam nkaus twb loj loj lawm. Ces kuv yog ib tug niam loj los kuv kuj siab zoo thiab. Nws tej me tub me nyuam los kuv kuj tsis cem tsis ntaus, ces cov me niam yau los yog tus niam nrab no cov me nyuam kuj ncag ncag kuv hlub hlub kuv. Ces lawv kuj mloog mloog kuv lus kawg, lawv kuj tsis caum lawv niam mus. Ces nyob rau niaj hnub niam no ces kuv kuj los laus lawm na. Kuv lam nrog tus niam yau no cov me nyuam nyob thiab nrog kuv tus txiv los yog tus niam thib peb no nyob ua ke hauv ib lub vaj ib lub tsev. Tab sis mas kuv ces nrog kuv tus txiv thiab kuv tus niam yau nkawd nyob ces kuv zoo yam nkawd tus muam los yog ib tug phauj los yog ib tug niam tais xwb. Nkawd tsis xam txog hais tias kuv yog ib tug niam loj li. Ces niaj hnub niam no kuv lam ntsaub ntsaub niam nrab cov me nyuam, lawv kuj mloog mloog lus kuj hlub hlub kuv kawg nkaus. Ces tam no peb los nyias kuj laus nyias lawm thiab, ho nyob li ntawm niam yau thiab kuv tus txiv nkawd ces me nyuam kuj tseem tuaj tuaj kawg nkaus na. Ces peb los nyias nyob nyias kuj tsis muaj lus sib cav sib ceg dab tsi, tom qab no twb dhau cov laus tag lawm peb twb nyob peb lawm xwb. Kuv ces kuv xav noog nej ib tsoom viv tsoom ncaus hais tias, yog nej ho muaj lub neej zoo li kuv lub no, nej ho txiav txim siab li cas? Nyob li kuv txheej ces kuv tseem ruam ruam ces kuv tseem mloog li tej laus hais xwb, kuv thiaj ua tsis tau li cas, kuv thiaj ua tus neeg swb, kuv thiaj ua lub neej swb tas ib puas tsav yam. Es yog li no, thaum kawg no ces kuv yuav thov muab kuv zaj neej neeg coj los xaus li no lawm xwb thiab. Es yog li no, lub sij hawm kawg no tus niam tsev los yog tus niam tais no, nws zaj neej neeg ces kuj los xaus li no lawm xwb thiab. Es kuv thov ua tsaug ntau ntau rau nej ib tsoom mloog los yog ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws uas nej tseem caum caum kuv los txog lub sij hawm kawg no thiab. Es yog li no, peb mam ho sib ntsib nyob dua lwm zaus mog.